El mayor problema lo vais a tener con el techo. Entonces, ¿cómo se rotan las piezas del techo? Primero que nada tengo que separarla. Y una vez separada, con la herramienta me pongo encima y espero a que aparezcan las crucecitas y poniéndome en la cara que veis que me he puesto, le doy a 45 y se pone tumbado. Ahora hay que girarlo. Para girarlo, con el mismo método es súper difícil porque lo que nos selecciona son las caras del cubo donde está metida la pieza. Entonces voy a utilizar esta herramienta para girar, que me permite girar respecto a las caras de la pieza, no del cubo donde está contenida la pieza cuando hago la selección. Entonces le he venido aquí, repito, le he dado a la herramienta girar y me pongo encima de la capa horizontal, en la cara horizontal más ancha, tal y como veis que me estoy desplazando. Pues aquí voy a marcar el eje de giro, este de aquí. Clic y clic, clico en el inicio y en el final. Vuelvo a repetir. Vengo, espero que me salga un transportador horizontal como el que tengo ahora. Veis que me sale verde, azul, rojo. Pues a mí en este caso me sale de color azul. Pero lo importante es que veáis que el transportador está tumbado encima de la cara horizontal más ancha, la cara horizontal. Entonces, vengo aquí, marco, clico el primer punto de giro del eje y el segundo punto lo clico al final y vuelvo a clicar. Y ahora puedo girarla, marco 90 grados, entro y tengo la pieza perfectamente, si no, alineada para ponerla en el sitio y desplazarla. Eso tendréis que volverlo a repetir con la otra pieza. Entonces ya venís aquí y la ponéis en el tablero. En este caso os va a sobrar porque la pieza os quedará, es más pequeña. Pero así es como se hace. Una vez hecho con todas las piezas, esto tenéis que seguir hasta que tengáis todas las piezas. Una vez están todas las piezas, tenéis que coger y tenéis que acotar. Hay que coger y acotar con la herramienta acotar cada una de las piezas. 200. Por eso era importante que todos tuviésemos las mismas medidas. ¿Vale? No me importa fallos de medidas de 30, de 20 milímetros, pero sí más grandes. ¿Vale? Pues si tenéis bien el modelo, ya está. Simplemente tenéis que venir e ir acotando las diferentes piezas, porque se supone que vosotros tenéis que después construirlo, se tendría que construir y eso sería el despiece técnico que haríamos. Tenéis que dejarlo dentro para que quepa, para que esté dentro de la cota. ¿Vale? Pues eso es lo que tenéis que conseguir. Una vez esto, ya os iríais al vídeo que os he subido en primer lugar.